Ndi nthawi yankhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa kumapoyamba nayi mitu yake. Kusamvana kukupitirira pakati pa Roads Fund Administration ndi kampani zomanga misewu pa nkhani ya ndalama. Kafukufuku wasonyeza kuti anthu ambiri akufuna thumba la Constituency Development Fund liziyendetsedwa ndi maboma ang'ono. Mu nkhani zina aphungu a nyumba ya malamulo amaliza zokambirana zawo atachita zokambiranazi kwa mwezi. Tili ndi izi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Kusamvana kukupitirira pakati pa Roads Fund Administration ndi kampani zomanga misewu za mdziko muno pa nkhani ya ndalama. Nkhani yakula Roads Fund Administration makamaka nkhani inakula Roads Fund Administration itaopseza makontraktawa pa ganizo lofuna kulanda zipata za Chingeni ndi Kalinyeke. Isaac Salima akuitsatira bwino nkhaniyi. Bungwe la Roads Fund Administration lini ngongole ndi makontraktalawa yokwana 15 billion kwacha malingana ndi ntchito imene akugwira yokonzanso malo osiyanasiyana. Posakondwa ndi nkhaniyi makontraktalawa posachedwapa adaopseza bungwe la RFA kuti atenga ulamuliro wa zipata za Chingeni komanso Kalinyeke lachiwiri likubwerali pa 24 September. Iwo ananena kuti adzatsegula zipatazi kuti galimoto zizangodusa osalipira kalikonse. Koma mukalata imene bungwe la RFA nayonso lalemba yati zimene akufuna kuchita makontraktalawa ndi zoopseza chitetezo mwakuti nthambi itengera bwalo la milandu pa nkhaniyi. Koma makontraktalawa ati apitirizabe pa ganizo lawo lotenga ulamuliro wa malowa. Alex Chimwala ndi mmodzi wa makontraktalawa. Kupita kukasekula kuti asamatolere ndalama. Mavuto amene ali nawo a Stewart Malata, mavuto amene tinawo ife nawonso alawe a Stewart Malata asalipidwe. Chifukwa tikuzowa kuti masalala akulowa, akulandira zakudya, chilichonse chikuyenda. Nde ifeyo tili pa mavuto, tikulephera kulipira ma school fees, iwo akulipira ma school fees. Anena kuti achita haya polisi, anena kuti pamene popa kuimisapo chitetezo, anena kuti atiopsezaso atipitisa kumaloya, akutha kupeza achitetezo, wachitetezo pano wafuti ndodula. I hear it's around 40,000 more. Apa sasindrama akakhala mmatoji. Apeza maloya odula alimbane ndife makontraktors osauka achimalamu. Ndrama zimene zomanje osangotenga ndikupanga kapene ndikamukumbuza. Ndipo pakadali pano anthu ena okhuzidwa ochokera mboma la Balaka ati akhala limodzi ndi makontraktalawa akamakatenga ulamuliro wa malowa. Tili ndi msewu ku Balaka, msewu umene ndi wa makilomita awiri chabe, koma msewu umene wakhala zaka ziwiri usanathe. Tinayesetsa kuitana adindo aku NRA, ma commissioners, tinali ndi mavenda, tinali magulu osiyanasiyana, ndipo anatitsimikizira kuti pasanathe masiku 30 msewu ukhala utatha wa ku Balaka. Koma mpaka pano palibe chimene chikuchitika, tsogolo silikuoneka. Ndiye taona kuti no, ifeyo tikugwirizana ndi macontractors kakukatsegula zipata za pa Chingetoke tili ready, chifukwa chimene tikupangira fight ndi ufulu wathu. Malo a Chingeni komanso Kalinyeke akhala kutolera ndalama yokwana 9.5 billion kwacha kuchokera pamene adawakhazikisa mwakuti ndalamayi amene akuyigwiritsa ntchito pokonzanso malo ena amene adawonongeka mu msewu wa M1. Apolisi amanga anthu asanu ndi mmodzi 6 powaganizira kuti anagenda galimoto zomwe zimachokera ku msonkhano wa mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera pa 12 mwezi uno m'boma la Chikwawa. Ofalitsa nkhani za polisi mdziko muno apita Kalaya wati anthuwa awatsegulira mulandu ovulaza anthu komanso kuononga katundu. Galimoto zisanu ndi ziwiri akuti ndi zomwe zinawonongedwa ndipo anthu ena anavulala pa mpongwepongwewu. Zinayi mwa galimotozi ndi zochoka ku nduna wa zamalimidwe ndi umoyo, ziwiri za polisi ndi imodzi ya munthu wamba. Pakadali pano oganiziridwawa akuasunga ku ndende ya Chikwawa akudikira mulandu wawo pa 7 mwezi wa mawa. Kupitirira ndi nkhani zathu, aphungu ku nyumba ya malamulo lero amaliza zokambirana zawo atachita zokambiranazi kwa mwezi. Mtsogoleri wa zokambirana za aphungu mnyumbayi a Richard Chimwendo Banda wati zokambiranazi zayenda bwino. Koma mtsogoleri wa mbali yotsutsa a George Chaponda wati zokambiranazi zinali zophinja aphungu azipani zotsutsa boma. Pemphero Malimba wakhala akutsatira zokambiranazi ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Mkumano wa aphunguwa udayamba pa 26 August 2024. Mwazina pa nthawiyi nyumbayi yavomereza mabilu 10 omwe ndi monga ukhudza ulimi wa mthirira, chikhalidwe komanso luso
komanso yokhudza mmene makampani amagulitsira malo mdziko muno. Nyumbayi idavomerezanso malipoti ochokera ku mitu 4 aphungu aku nyumba ya malamulo amene ndi monga yokhudza kagulitsidwe ka mafuta a galimoto komanso yokhudza momwe kaperekedwe ka chakudya kakukhalira mzipatala za boma za dziko lino. Mtsogoleri wa zokambirana za mnyumbayi Richard Chimwendo Banda anati zokambiranazi zinali zopindulitsa. Sabata zakhala zopambana kwambiri, zakhala zinthu zabwino kwambiri chifukwa choti takambirana zinthu zikuluzikulu. Tapanga malamulo atsopano okwana 14 komanso munayankhulidwa mfundo zikuluzikulu zokhudza njala, maphunziro, misewu komanso takambirana zinthu zina zofunikira m'midzi imene anthu amakhala, zinthu zimene ndingakhutire kuti zayenda bwino. Mtsogoleri wa phungu a zipani zotsutsa mnyumbayi a George Chaponda anati zokambiranazi zinali zophinja aphungu a zipani zotsutsa ponena kuti nduna zina za boma zidalephera kuyankha mafunso omwe aphungu a zipani zotsutsawa. Timafuna kuti pakhale nkhani tikambisane, nkhani yokhudza zinthu zina zimene zikuchitika mdziko ngati nkhani ya imfa imene inachitika ku Chikangawa. Timafuna kuti nkhani imene tikambe bwino ifike pa anda ma standing orders, malamulo athu ama standing order. Timafuna kuti nkhani imene ikambidwe bwino pa floor ya pa house koma izi sinaloledwe. Amafunsa pakadali pano sipikala wa nyumbayi ya Catherine Goran-Hara ayimitsa zokambiranazi mpaka mtsogolomu. Chiwerengero cha alimi amene akugwiritsa ntchito njira zamakono za malimidwe chakwera ku Rumphi malingana ndi ofesi ya zaulimi m'bomalo. Ofesi iyi yati kudzera mu njira za mbewu komanso zamakono alimi ambiri tsopano akukolola zochuluka. Witness Chipwere ali ndi zambiri mu ripoti ili limene akuwerenga ndi Patience Lunda. Izi wanena ndi mkulu woona zaulimi m'boma la Rumphi a Hastings Nyirongo pa chionetsero cha zaulimi chachisanu ndi chitatu m'bomali. A Nyirongo anati kuchuluka kwa alimi ogwiritsa ntchito zipangizo zaulimi zikusonyeza kuti masomphenyawo ali pa ulimi opindulitsa omwe ungabweretse chuma mdziko muno. Alimi apindula kwambiri, okha kutha kunena kuti pakali pano kukolola kwawo kukusintha kutengera ndi ulangizi ndi upangiro omwe akukumana nawo komanso zipangizo zomwe akugwiritsa ntchito. Mawu ake wapampando wa khonsolo ya boma la Rumphi a Happy Chirambo anati kuyika chidwi pogwiritsa ntchito njira zamakono zaulimi zitha kupereka chikoka ku mabungwe omwe amapanga zaulimi kugwira nawo ntchito limodzi. Tikakhala pamodzi choncho kupanga chionesero ngati chichi chimathandizira kuona zinthu zambiri zimene anthu amapanga ndipo timaphunziranso ndi zambiri. Tikuona kuti anthu amapanga zambiri kuonetsetsa kuti atiso moyo wathu kupita pasogolo. Poyankhulapo mkulu woona zamalonda wa Kwitu Kitchen Akondwani Banda ati mikumano ngati iyi ndiyofunikira chifukwa mapeza malo amene angaonetsere zinthu zomwe amapanga. Ena sazo kuti msika ali nawo mwaifeyo as Kwitu as an off-taker. Ndete kabwera malo ngati ano amayamba kuphunzira ifenso timatha kuwadziwa kuti alimi atomato ali apapa. Chionetsero cha malondachi chinalunjika pamototi kugwiritsa ntchito ulimi wamakono kungathandize kupititsa patsogolo mpikisano wa malonda ndipo chinabweretsa pamodzi mabungwe monga Find Your Feet, Kwitu Kitchen, World Food Program mwa ena. Pali chiyembekezo choti miyoyo ya akaidi mndende za dziko lino isintha kutsatira mgwirizano pakati pa mabungwe ena ndi nthambi ya Malawi Prison Services. Mgwirizanowu uthandiza kuthetsa ena mwa mavuto amene akaidi amakumana nawo monga kaganizidwe ka ngwiro komanso kusowekera kwa chakudya. Blenda Kayo ali ndi zambiri. Polankhula pomwe amasayinirana pangano la mgwirizano, mkulu wa bungwe loona za malamulo ku Ireland kuno ku Malawi Asusu Kiera anati kudzadza kwa ndende za dziko la Malawi kubweretsa mavuto za umoyo osiyanasiyana omwe ena mwa iwo ndi matenda mu ubongo. Iwo anati mabungwe anayi achita mgwirizano kuti agwire ntchito limodzi popereka chithandizo kwa akaidi kuphatikizapo uphungu, maphunziro alunso ndi zina zambiri
za umoyo wawo. Simeon Chirwa ndi mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Theatre for Change ndipo akufotokoza. Zomapangasa first psychological first aid imene tikuperekaso kwanza tomaja kuti takhale ngati tapanga prepare kuti despite they are there, they are not isolated, so that kuti tiyapase kuwapanga prepare kuwakonzekeresa kuti ngakhala limene momo they can still have hope kuti akamatuluka akhoza ndithu kukapanga behave bwinobwino ndi kupanga associate ndi anthu amene mwina akapezana nawo kunja. Ndipo mmawu ake mkulu wa nthambi yoona za ndende amasauko Wiscott anali ndodzipereka kugwira ntchito limodzi ndi mabungwewa ndipo anayamikira mgwirizanowu ponena kuti uthandizira kuthana ndi mavuto ena omwe akayida amakumana nawo. Ndizoona ngati department ya prison tikumana ndi mavuto osiyanasiyana yakuchulukana kwa akayidi. Ngati akayidi achulukana ndicho chidziwikire kuti matendaso amakhala pompo. Kuleranso kwazakudya kukhoza kubwerapo chifukwa anthu achuluka. Ndiyeno kubwera kwa amene wakutithandizira kuti kuchulukana kwa akayidi kuchepe. Mgwirizano uli pakati pa mabungwe a Irish Rule of Law International, Theatre for Change, Paralegal Advisory Service Institute and Malawi Prison Services. Amalawi ambiri atakufuna kuti thumba la chitukuko cha madera la Constituency Development Fund liziyendetsedwa ndi maboma ang'ono. Izi ndi malingana ndi kafukufuku amene bungwe la Institute of Public Opinion and Research IPO lachita. Cholinga cha kafukufukuyi chinali kumva maganizo a anthu pa ntchito za nyumba ya malamulo ndi aphungu a nyumbayi. Mkulu wa IPO Boniface Dulani watulutsa zotsatira za kafukufukuyi lachisanu mu mzinda wa Blantyre. Richard Chirombo akufotokoza. Adulani akuti Amalawi ambiri akufuna kuti thumba la chitukuko cha madera a aphungu Constituency Development Fund pa Chingerezi liziyendetsedwa ndi maboma ang'ono. Ndiye tikuona kuti pa Malawi mina 100 ali onse kapena kuti Malawi 8 akutiuza kuti ndalama imene itu izipita ku maboma ang'ono, kuti maboma ang'ono ndomwe angamayendetse chifukwa amenewo ndomwe ali pa chizungu tikadati ali pa ground amene ali ndithu kumudziko, amene ali m'matauni akudziwa mavuto amene alipo komanso ndomwe angathe kuyendetsa bwinobwino thumba limeneli kuti ligwire ntchito likhale mothandiza kutumikira Amalawi eno ake. Pankhani ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo, Adulani akuti anthu ambiri akufuna ntchitoyi ipitirire. Ngakhale Amalawi mina matauni munkhani imene imakambidwa kuti ya subsidy ngotetsedwa, Amalawi ambiri akutiuza kuti ya subsidy akuthandiza ndithu kwambiri ndipo ayenera kupitirira. Amalawi ngati alipo amene akunena kuti subsidy ngofuna kumutetsa, tikuona kuti mwina ndi Amalawi oti ophunzira kwambiri amene akunena kuti ya subsidy atesedwe, komanso Amalawi okhala m'matauni amene mwina nkhani za ulimi zisisi kuwakhuza kwenikweni. Koma pa Amalawi enake Amalawi ambiri pafupifupi Amalawi awiri pa Amalawi atatu aliwonse ana kuti ya subsidy akuthandiza komanso ndofunika apitirire. Anthu amaboma 27 a dziko lino ndi amene adatengana mbali pakafukufukuyo mwezi wa Marichi chaka chino. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane nayinso mitu yake. Kusamvana kukupitirira pakati pa Roads Fund Administration ndi kampani zomanga misewu pa nkhani ya ndalama. Kafukufuku wasonyeza kuti anthu ambiri akufuna kuti thumba la Constituency Development Fund liziyendetsedwa ndi maboma ang'ono. Mu nkhani zina aphungu a nyumba ya malamulo amaliza zokambirana zawo atachita zokambiranazi kwa mwezi. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina a internet times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Mulali ndine Matilda Majawa, usiku pambana.